Musa óilde íba añárar rosom. Toi Musa óilde íba añárar dada dadir ottólloti aiccé, añárar bafmaye Musa hoóde íba bandédde deikkí. Keéngorí en hoilé añárar baf tará murát zaito, ar dase alot zaito, zikká zaibo híkka ki goittó, Musa híba bandíyoré dito. Kiyá en hoilé hé thaimor máze añáráttin hañza façi tañza façi loizaibálla híndilla kessú nuaccíl dé, Musa loiyoré loizaito. Ar dase añáráttun hámil ola ziín niki bóinain ókkol asé, bóina asé, bósain asé, hítararé háñdi hába de eçé nanan dhoilla sis bekkín aníbo yó hámaka híndilla Musa híba hámaka ki goré di de. Ar dase eggúa biyaraimma saitó zarén hoilé yó biyaraimma íballa Musa bandíyoré loizaito. 2017 salor máze Arkanottún añára zehón ekula aigígoi, Musar dhékka boóut rosom ókkol añára Arkanor máze fíli aigígoi. Aziya de asé, RCNC máze eggúa Musa bandíyoré añáttun bicí bicí kúci laiggé, mani zeén niki añára Arkanor máze Musa baintám de, híyan bicí ki gorí faijjí, híyanolla bóli kúci laiggé, kintu añára de asé hínti eçé accíl óti aijja 8 9 bosór ói zagói de, añára hé cuzuk híin añárattú honó kessú nái de híyanolla gorí no fari. Aijja de asé RCNC máze aiyóre Musa ó bandí añáttu bicí bicí kúci laiggé, monor máze cánti laiggé.